posachedwa abantu kupasirani zimene wayankhula Suleman amene ali wa chipani cha DPP ndipo lero lino anali ndi nsonkhano ku Phalombe. Chipani cha DPP chinali ndi nsonkhano ku Phalombe ndipo guest wamkulu wa nsonkhano anali Vice President wa Southern Region na chipani cha DPP Mwanamveka, ndipo Suleman anapasira mpata kuti ayankhule ndipo anayankhula motere. Nsonkhano kuno IMCP ndikufuna ndikuuzeni lero kuyambira inuyo azikhale ng'oma achimwendo alichali chimwendo asekretary general IMCP ku Phalombe kuno sikoti muzisewera nako kuno ndikwapita kuno. Azikhale mukumabwera ku Phalombe, achimwendo mukumabwera ku Phalombe. Pamene ife tikafuna kupita kudowa kapena kulilongwe mukumatimenyera anthu athu. Ndikufuna ndikuuzeni lero ife anthu akumwera takwiya. Zikumveka? Takwiya. Kuyambira lero pa 15 September 2024 tikukhoma Phalombe, tikuitseka Phalombe. Zikumveka? Zikumveka? Chala mwamba azikhale achimwendo a Chakwera ku Phalombe musabwereso. Chala mwamba kuno ndikwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi DPP. Chala mwamba DPP waye, Professor Arthur Peter Mutharika waye. Kusanja simukweza chala mwamba kunoko ku Phalombe lero takoma. Mwanamveka ali apa wakoma, Chisale ali apa wakoma, Mukitwa ali apa wakoma kuno. MCP sabwereso kuno. Chala mwamba zikumveka eti takoma kuti kufuna azitipatsa BP amene weti nthawi ino bwana. Chifukwa cha nthawi mundilole tsopano ndidzutse mwana wanu Bambo Suleman kuti akulandireni komanso ayankhule mawu awo. Ziwoma kwambiri bwana. Chala mwamba huko. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Adadi woye. Mwanamveka woye. Mukitwa woye. Chisale woye. Ife tonse woye. Mundilole ndipeleke maulemu atatu basi. Oyamba ukhale wa senior chief mai watu Paramount chief mai watu komatu Paramount iwo ndimene amaonekera mfumuwa tizala kuisapo siku lina lake. Tizala kuisapo koma kayani nkhuku tizalipira palibe chovuta kulakwisa ya. Ulemu wachiwiri upite kwa mwini Nsonkhano a Vice President aku Southern Region Honorable Joseph Mwanamveka. Ulemu wanu. Ulemu wachitatu upite kwa inuyo aini yake kuno kumigowi. Mipando ina yonse mulandie ulemu wanu.
ulemu upite kwa inu chifukwa chani nthawi zonse tikabwera kuno mmatilandira bwino kwambiri, tizikuthokozani. Ndife amozi, mavuto akuonedwa tonse tikuwaona limodzi. Koma ndikuthokozeni makamaka inu achipani chathu cha DPP. Zimene munachita ku convention ndi zimene Malawi wina aliyense amayembekezera. DPP waye! Malawi wina aliyense akufuna kuti DPP ibwererenso mboma. Akufuna DPP ikonzedwe ibwererenso kuti. Ndiye inuyo atsogolera chipani mwagwira ntchito yanu, mwakonza chipani ku convention. Nanga pali mphepa basopo. Ndiye tikuthokozeni mwatipatsa mipando, koma convention yapita, isabwerese zina, chikondi chikhale patsogolo pathu. Tipite chitsogolo, tiyende limodzi ngati ana amodzi. Tikumvana eti? Bwana, ine ndimafuna nenepo chinthu chimodzi kapena ziwiri. Boma ili ngati pali munthu mmodzi amene watopa nalo kwambiri kumapeto kwa kwambiri nde ndineyo. Bwana mukuziwa inu, ndinagwira atakagula fertilizer ku butchery, ndagwiranso atakagula fertilizer ku pharmacy. Pano ndikulankhula pano chifukwa cha zibwana zimene akupanga zija, anthu ambiri apapa analipira ma 15,000 kuma fertilizer sanalandire. Boma linadyera anthu andrama zawo osapasa fertilizer. Pano ndikulankhula pano bwana, this is September, koma fertilizer sitikudziwa tachokera kuti. Kwangolowa chisokonezo kubomako zakanika. Anthu awa ndolimbikira. Anthu awa madalira ulimi. Anthu awa madalira kuti boma liathandizire. Koma boma ili ndi nyambwita zenizeni. A president athu adziko 2 months yonse yathayi sanalowepo mu office, sanakhalepo mu office olokuti awerenge report kuti kodi report la adimaki likuti chani, report la fertilizer likuti chani. Nthawi yathu palibe. Lero akakwera njinga ku Germany, akabwera kokwera njinga ulendo kaendera khola la ng'ombe, akachoka kumeneko akupita kakwera galimoto akuti kaendera akalulu ku majeti. Bwana zomvesa chisoni ya Malawi tikuzunzika, yeti ndalama mziko muno zilimo, koma mismanagement. Zulozuloli bwana, matolgate anamanga Professor Arthur Peter Mutharika atengedwa ndi anthu amene anamanga falephera kwalipira. Bwana lero lomwe mbandira kuchawo kwatuluka news akuti Koma Island aligulisa. Anthu 18,000 akuti asamuke chifukwa agulisa kwa mzungu Koma Island yonse. Bwana mapeto ake ifeso tikuopa ku Phalombe kuno atipinyolisa anthu awo. DPP waye! Tikuona kutali kwambiri bwana, kuti tifike September 2025 kwatalika bwana. Mukapita kumachinga bwana, ifeyo chikuchibadwireni chikulireni. Tikaona chiteze timathawa. Siku yabwa kwakeko ya bwana. Koma pano ndi chimene chikupulumutsa abale athu, zomvesa chisoni. Mukapita kuchikwawa kusanje, akulowa mazi ukavula nyika, agwidwemo ning'ona, tikutaya miyoyo yambirimbiri. Bwana kuno ku Phalombe poyamba tinkachita bwino ku ulimi, pano palibe chikuyenda. Chodabwisa ukafunsa akuti nkhondo ya ku Ukraine. Koma achita manyazi bwana chifukwa Ukraine
yasambira m'manja. Ndikunena pano Ukraine yatenga chimanga kutigayira kuti ngakhale ife tili pa nkhondo musatinamizire, tenganiko naka mukadye ino. Ndi zimene zikuchitika pano pa bwana. Tili pa mavuto amene sitinaonepo. Koma zonsezi ubwino wake Amalawi tilinalo yankho. Yankho yathu Amalawi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Bwana ulendo uno sichikuyesaso iyayi. Mukuziwa zimene zija Amalawi anangoti tioneko zina. Tiyeseko. Mwina mbusayi angatipulumutse. Bwana tisazapangeso zimene zija Amalawi. Tipase munthu wa experience, munthu oziziwa, munthu ozisata, munthu osakomedwa ndi ndege. Lero walowera uku. Bwana anampasatu zina kulilongweko. Akuti ndi siku transport. Amaziwa iye ndikukwera ndege komanso phozi kujambulisa. Basi amachita kuyang'ana mbuku, kodi amene wasala amene sinajambulise naye ndi kuti. Nditenge ndalama za Amalawi amphawi ovutika, ndichite hayala ndege, lero ndikajambulise ndi papa. Ndiye bwana amatengana atu mulu wonse, mbumba yonse ndi zizukulu zomwe. Ulendo ifaini yake amene tikulipira misonkho daily tikuzunzika, tikuvutika. Bwana ndimafuna nimalize motere. Mwayamba bwino kwambiri vipi? Nsonkhano oyamba ndasangalala kuti mwauyambira pano. Bwana tikufuna district ina iliyonse tikonzereni misonkhano tiponde. Tiauze Amalawi zoona aziwe zimene zikuchitika. Pitirizani ndithu. Pomaliza akusamusa office ina iliyonse ya boma kuchoka kuno ku South, ku Blantyre, akuti zonse zizipita ku Lilongwe. Pano ndikunena pano bwana atenga bungwe la meki akalisiya kuti pafupi ndi office yawo ya MCP ku City Center. Bwana ndimafuna ndilankhule mawu awo. Mawu amenewa ndifunanso achisale mumve. Amene muli Director of Youth. Olo atatenga meki kukaisiya ku State House kuchipinda kwake, koma Amalawi sazalola. Ayelekeze kupanga zopusa tukuziwa kuti afuna abere chisankho. Ndi apase warning. Mademo munkachita aja akuchepera chifukwa mukapanga zobera. Amalawi awa tizakalowa ku State House konko. Musatitenge ngati opusa. Dziko la Malawi anthu tinachenjera. Dziko la Malawi anthu ambiri ndi anyamata. Tili ndi tsogolo lalikulu. Musatiphele tsogolo. Achakwera Basop mwatibera kwakwana, mwatinamiza kwakwana. Palibe chimene munapanga promise, chimene mwapanga olo chimozi. Alipo anadula passport ya 14,000 hapo. Alipo akudya katatu hapo. Alipo akutunga mazi aulere hapo. Alipo akokera magesi aulere hapo. Anatipusisa kwakwana. Nthawi yanu yatha, pakirani mwa ulemu. Live in peace, not in pieces. Zikomo kwambiri nozi. Chala mwamba cha Suleman, chala mwamba. Omurundi mmene anayankhulira Samia Suleman lero ku Phalombe pamene chipani cha DPP chimachitisa nsonkhano wake oyamba chipangireni convention, ndipo mlendo wamkulu wa nsonkhano umenewu ku Phalombe ku Migowi ground anali Vice President wa Southern Region wa chipani cha DPP Mwanamveka